Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum. Namai keriekeu tarik ge tingkum kum 2026 kedei mai tingchu gu karchibe rasam, Zeme mangka i Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Zai anui namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndulia gai makbe suage, haimena ze mesuibe sam zai haimena ze wish tew chang gaibe, naikum tingkum kum 2026 tatchu dibe sai sui ze haimena ze Zeme mangka lam gene Happy New Year de lei kacheube ze peichang gai zai naikum tingkum kum 2026 kum ge a gu du zai nangnui gu du peting kum i ne ze tat ra hangge anui Rapeu Tingwang ne haimena ze peisi gai ra de lei, zai haimena ze Happy New Year de lei kacheube ze peichang gai de lei. Tattibe tingkum kum 2025, nduikeu tarik 9 mai ge ze North East Tripura State be Angel Chakma benai a pekinapeu Uttarakhand State Dehradun Selaqui ning ge local hechaiki ge hechai ra hangge pat de lei ze kacheu de lei. Zai hechai ra hangge patbe luage ze tewsak meneu lube kau pebaume ne penai du ze tew kakeleu de lei ze kacheu de lei. Penai lui ze cham, zai penai ka ze cham bibe ziegene, zai penai ze alia North East kau chang ze bam bibe ziegene, Chinese, Nepali, zai chingki, momos gumbe, ziemmena mikun sipu le pe samramme sabe luage ze Angel Chakma kacheube peu ne penui ze sa ze, anai ze du alia Indianme kau lei, anai ze hela country ze Chineseme mak lei, bebe ziegene penai du ze chige tewsak meneu lume ramme ne attack ze tew de lei ze sa lei. Zai chige Angel Chakma kacheube peu du ze peguang kide ge ze chaku kene attack tew bibe ziegene pa ze hereuki gene bam bam ze tattibe tingkum kum 2025, nduikeu tarik 26 mai ge ze hereuki gene henalangbe pechui lu gai lu ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Angel Chakma ze North East Tripura Stateme kau lei ze cheu ze peting kum ze kum 24 kau lei ze sa lei. Zai pa ze Uttarakhand State Dehradun ge ze MBA gu lisi ketei ze bamme kau lei ze sa lei. Zai pe peu ze du BSF ge constable ta bam ge pung ze bamme kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage Angel Chakma kacheube peu du ze Dehradun ge tewsak meneu lu ze pebaume ne pa keringbe ze tew ngga ndibe ziegene chunage North East ge rune mak ze alia Delhi ngkau kau ge mei du North East gu studentme ramme ne wang hero lu ze protest du tew ze alia North East ge du pebam kecham kechambe bam ge protest du tew zai chirumak ze candle march du pat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zimai tingna mipui ge North East studentme ramme ne hero lu ze New Delhi Jantar Mantar ge ze aibe gu case lam ge ze peranchi ze kemat ra hangge protest ze tew de lei ze cheu zai chirumak ze Uttarakhand State Dehradun ge aibe Angel Chakma pa keringbe ngga gaibe ze peting kum kum 24 zai pechu tew kahezambe ze nduikeu tarik 9 zai pa keringbe ngga gaibe ze nduikeu tarik 26 mai lei ze sa lei. Zai chirumak ze North East Student Organizationme ne du aibe gu case lam ge ze Angel Chakma ze tewchatme ramme du ze penui keringbe tew ngga ze kesabe pei ra hangge du kie de lei ze cheu zai chirumak ze Uttarakhand State gu Chief Minister tew ze bamme peu du du aibe gu case lam gene leisi pei chang gai ze alia North East kau ziemmename ramme hangge ze police station chamchei ze pei gai ra zai chunage anui North East kau du ze tew keleu zai ngkau kemui North East kau du ze hemik pi pezat chambe gene pi ze bamme du ze control tew ra hangge police station ze du chamchei ze teleu ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Angel Chakma kacheube peu pa keringbe ngga gai dibe ze social media platform pezat kecham kechambe Facebook, Twitter, Instagram zai YouTube aibe gu platform ramme ge ze trend ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage Centre Governmentme naikum tingkum kum 2026 hangge ze budget ze teleu chu ze meeting ze tewtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne du Indiaram kedei ge economistme ramme taige ntau hero lu ze naikum gu future plan ze du teleu gai zai chirumak ze 2047 riak changbe ge Viksit Bharat teleu rabe gu plan gene naikum ge du penui budget ze teleu ze lamui lei ze sa lei. China kedeime ne Elon Musk gu internet technology Starlink du ze national security hangge risk lei ze announce tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze sungkling ge Starlink teitâtewme kau ramme peireige ze action ze lu gai de lei ze cheu zai chirumak ze license ngga dizai nane aize Starlink teitâtew mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge ATM pelane 2,51,000 sone du kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige ze 2,360 sone du kiebe ATM ze ramme âne penui runne off ze tew dai de lei ze cheu pelam zane chuna ting ge ze digital teita tew ngkibe ziegene chaugume ATM gene tat lu ze kechak rangkâng lu pat mei be ze du cham kesang dibe ziegene chuna ge aibe private companyme ramme ne penui gu ATM du ze tew nsau ra hangge decision ze lu gai de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedei ge 2.51 lakh sone du kie ze ATM ze lamui lei ze kacheu de lei. Bank fraud tewbe lam ge rangkâng ze 30% ntu lu ze chuna ge 21.515 crore sone du kie ze fraud tewbe ze kechak rangkâng ze periak ze hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai aize fraud tewbe lam ge ze bank fraud ze Indiaram kedei ge kelang lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aize report gene chipabe chuna ge 21.515 crore sone du kie ze aibe bank fraud lam ge ze chuna ge rangkâng ze periak ze hang de lei ze kacheu de lei. Zai aize bank fraud lam ge ze fraud kelangbe ze loan gene lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui haimena loan lu zaine du RBI metai gene license peipat gai ze bam ze anui loan ze lu ra lei. Kagene ngkau kumi apps kecham kechambe gene loan ze lu mak ra lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Indiaram kedeime gu GDP ze naikum tingkum kum 2026 kum ge ze 7.4% gene ntu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime nai a Pakistan kedeime naikum tingkum kum 2026 kum ge hereitew dau di lei ze America kedei gu media think tank gu report ge raw gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu kakreibe gu pechai ge ze reason ze Jammu and Kashmir ge hênam sipaime ziegene gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu herei rabe hanggene think tank ne raw gaibe ge ze keuchum keu medai lungki ge Indiaram kedeime du zai Pakistan kedeime du hereitew rabe meru ze country kecham kechamme tai gene luikang kie de lei ze kacheu de lei, tingtie sone du kie ze. Governmentme ne chuna ge platform pezat kecham kechamme ramme du ze mâ pelui i makbe zai ngkau kumi memikpie ge ngaudau lakbe ramme du ze lutu ra hangge aibe social media gu companyme leine du ze governmentme ne rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe content ramme du ze lutu mak di zai nane case ze tew lu ze aibe gu apps ramme zai apps gu companyme ramme tai ge ze governmentme action ze du lu gu lei ze rang gai de lei ze sa lei. Zai chunane nang du ngkau kumi social media platform kecham kechamme ge ngkau kumi upload tew gu lei dezaine du nang gu content ze pelui i makbe zai nang gu content ze ngausiabe ramme ne upload tew mak ra lei ze kacheu de lei. Mau mak ketew ze aibe gu case lam gene nang peireige du action ze lu dau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge nchilangbe city, Indore city, Madhya Pradesh state ge ze hedui kahebabe sak lu ze mina hangsename penui keringbe ze ngga gai di zai mina hang 100 sone du kime chuna ge nrui tesi zai ngkau kumi hereu ze hereuki ge wang gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize free gene ngaube hedui ge ze kahebabe ze ki kesangbe ziegene penui sak kai lu ze hereu ze penui keringbe ze nggapatbe kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu case lam ge ze governmentme ne kanggabe kechak rangkâng penui keringbe ngga gai dime ke kela hangge lakh na lakh na pei ra hangge announce ze du tew gai de lei ze sa lei. Namai keriekeu tarik ge tingkum kum 2026 railangbe tingnaimik pui gu karchibe rasam Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena comment section ge comment tew gai, like tew gai, subscribe tew gai ze video ze share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Nchumai gu news gene haimena i ne ze hedau dei ra de lei. Haimena ze kelum de lei.